Tirokudhapetavatthu. Tirokuḍḍhesu tiṭṭhanti sandhisiṅghāṭakesu ca, dvārabāhāsu tiṭṭhanti āgantavāna sakaṃ gharaṃ. Pahūte annapānamhi gacchābojje upaṭṭhite, na tesaṃ koci sarati sattānaṃ kammapaccayā. Evaṃ dadanti ñātīnaṃ ye honti anukampakā, suciṃ paṇītaṃ kālena kappiyaṃ pānabhojanaṃ. Idaṃ vo ñātīnaṃ hotu sukhitā hontu ñātayo. Te ca tattha samāgantvā ñātipetā samāgatā, pahūte annapānamhi sakkaccaṃ anumodare. Ciraṃ jīvantu no ñātī yesaṃ hetu labhāma se. Amhākañca katā pūjā dāyakā ca anipphalā, na hittattha kasi atthi gorakkhettha na vijjati. Vaṇijjātādisī natthi hiraññena kayākayaṃ, ito dinnena yāpenti petākārakatā kahiṃ. Unname udakaṃ vuṭṭhaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Adāsi me akāsi me ñātimittā sakhā ca me, petānaṃ dakkhiṇaṃ dajjā pubbe katamanussaraṃ. Na hi ruṇṇaṃ vā soko vā yā vaññā paridevanā, na taṃ petassa atthāya evaṃ tiṭṭhanti ñātayo. Ayañca kho dakkhiṇā dinnā saṅghamhi supatiṭṭhitā, dīgharattaṃ hitāyassa ṭhānaso upakappati. So ñātidhammo ca ayaṃ nidassito, petāna pūjā ca katā uḷārā, balañca bhikkhūnamanuppadinnaṃ, tumhehi puññaṃ pasutaṃ anappakanti. Tirokudhapetavatthū pañcamaṃ niṭṭhitaṃ.